Namai kepeikeu zie 14 kum 2022 kamai hegî gu Zeme ram nsa i ne Zeme kune haimena hangge lia gai ra de lei. Namai kum 2022 kepeikeu zie 14 mai ge tingsiabe gene Haflong Dima Hasao District Assam Hokai pungchi ge hemei meibe gene kelak kat mei to ni de lei ze kacheu lei. Marasam rawangme ne sa ze aize Ziempeu Pauram Suilungbe ki lei ze kacheu lei. Chi hemei ne pe ki lui mei to nibe ziegene chige mina hang medaime je hemei ne mei chim ni de lei. Railangbe ge azangpau Heuchangbe nâu zai pe na heleu'mpui Kanchile zai Seteng Zenme zai Pauram Suilungbe Zenme aime bau hang medaime je hemei ne mei chim ni de lei ze kacheu lei. Chi hemei ne mei to nibe chângge kelome ramme ne wang ze chi hang medaime je hemei ne mei chim nibe bau ze peu ze bam de lei ze kacheu lei. Zai chi peume bau ne azangpau Heuchangbe nâu je peu dau lu ze lamui de lei ze kacheu lei. Kagene pa du hereubi di ze critical bi ze lamui lei ze sa lei. Chuna riage i ne chibe tak ge Seteng Zenme kacheubepeu je peu dau lu ze wall ne dap chim nibe ziegene pechu lupat lak ze lamui rei lei ze kacheu lei. Kane Pauram Suilungbe benai Kanchile kacheube pui je peu lak ze lamui rei lei ze sa lei. Chuna ria seube tak ge azang Pauram Suilungbe ki hemei ne mei to nibe chângge hang medaime je hemei ne mei chim de lei. Chige kahezambe kuâ seu zang ne kechaibe kuâ chuna ria seu mak ze lamui rei lei. Peize hera ne ai Pauram Suilungbe ki baume je hera ne nggia ra de lei. Namai tingruibe gene Assam Haflong Dima Hasao District ge GC High School kacheube bam ze hemei ne meikeu meikeu ze mei chim ra tew la de lei ze kacheu lei. Namai tingruibe gene Guilongkam, Guilong Pungchi zai Nchaikuime aize Maibang Haflong tat kaplabe mpui hemei ne mei nsia ni de lei. Aize gari mpui ze hemei ne mei nsia nibe ziegene kelome hechai tew ra hangge kela zua ra zai gari ne tat pela ra hangge mpui ga de lei. Aipaube Guilongkam, Guilong Pungchi zai Nchaikui Road lei. Aize Maibang to Haflong zai Guilong tat nzu pelabe mpui de lei. Aize mpuiki ze kechei runne mei kansiabe mak ge mpuiki ze, mpuiki ta lui ze mei huak ze to ni de lei. Chipau ziegene village authority zai kesa kerangme je aipaube mpuiki lam ge kelo ze pesuitewme Dima Hasao District Haflong ge mpau gai ra hangge i Zeme News ma nsa lam gene rang gai de lei. Namai Assam ge Zeme ram ge tingrui nchi ze bam ziegene nggeuki hedui di sang dibe ziegene helu tatme ramme nggeuki ka ra hangge aigum ze ka ra chang di de lei. Chipau ziegene mâ nting ze haimena tat ze wangbe ge, zai helu tatme ramme, chaiki tatme ramme, zai kambeime ramme, mai kakge sau gai ra hangge nangnui haimena ze rang gai de lei. Haflong Assam Dima Hasao District Disaster Management Authority, DDMA me chuna nchua kesang ze lamui de lei ze kacheu lei. Assam Dima Hasao District ge tingrui nchi sang dibe ziegene nggeuki ramme di kesang di zai Assam Haflong Dima Hasao District ge Haflong Lake ze du hedui ne pui di ze gari mpui hedui lo nai ze lamui de lei ze kacheu lei. Chipau ziegene DDMA me ne sa ze mai kakge tingruibe ziegene mi kilung gene bam ze hela tatpat se lau ze kacheu lei. Zai mbeiruame je du mbeiru se lau, hemei ne nangnui je mei chim gu lei ze kacheu lei. Airunne mak ze tingchu ramme du ngaikeu ze nangnui je to gu lei ze DDMA me ne sa lei. Aigene namai kepeikeu hezie 14, kum 2022 kamai gi gu Zeme News ma nsa loi gai de lei. Pie gai nime zai ngking gai nime leine je to de lei.